homme, animal. J'ai construit la chose la plus importante. Je me suis construit moi, dans l'intérieur. Aucune possession aussi belle, brillante, ne pourra jamais égaler celle du cœur. J'ai tout détruit et suis reparti à -1000, ne gardant que l'essentiel des êtres humains. Le reste, tout éjecté, démoli, détruit, faussé. J'ai passé, aidé de ma folie, secondé du malin. Plus qu'un reformatage, je me suis réusiné, emplissant mes oreilles que de sons sourds, ne regardant plus personne, comme si décédé, comme si seul au monde, sur planète vautour. Je ne me suis jamais senti si bien d'être mal. Un plaisir inégalé, inatteignable pour un quidam. Je me suis remis à neuf, désengorgé l'homme animal. Personne ne me dira plus qui je suis. Bam, macadam. Énigmatique. Quand je serai guéri, je serai mort. Entre-temps, je me décompose ici, en poésie. Futurs lecteurs au sort tomberont peut-être un jour ici. Dans les dédales de mes noirs, écrit ma sourde rage poétique qui traversera les temps, soir, nuit, sans lumière, énigmatique. Si tu te reconnais en mes strophes, toi, poète du futur, sache d'abord que je suis fou, mais point fantoche, que mes cris résonneront plus fort au travers toi. Maintenant que tu sais, te reconnais dans mes délires, poésie, et me suivra par l'éternité, sans jamais plus te sentir seul, te croire autre que génie. Nègre marron d'Amérique. Triste, à l'écart, indiscernable, sans trop de conversation, timide, renfrogné, inaimable, enfermé en ses afflictions. Sourire qui voudrait parfois rire, larmes de destruction massive, astronomique peine, pince sans rire, inapprochable sans grande perspective. Homme de tous les mots, bifurcateur né, déviante personnalité, réarrangeur de rien, patente des trop, inspirateur, mais toujours triste, endeuillé, poète des soirs louches, des nuits bizarres, écrivains accumulés sur tablette numérique, testament dépourvu de dons, faillite de son noir art, articulateur des articulations, nègre marron d'Amérique. Nouvelle prison. Ma nouvelle prison me sied mieux. Elle me donne plus de liberté ainsi. J'ai pu respirer librement, un peu. Plus qu'en sevrage d'eau de vie, qui avant était panacée quotidienne,
une vie d'alcoolique en descente. Perdais la carte chaque jour même. Me dirigeais droit vers la mort, lente. Mais aussi j'idéalise cette époque, et parfois voudrais m'y replonger. Tout laisser tomber et redevenir celle que je fus quand j'ai disjoncté. Un jour, j'y retournerai peut-être, replongerai dans cet abîme noir, pour ne plus en sortir, Kate, car j'ai mission à accomplir. Histoire. Onction. Tout nous terrorise sur cette terre. Certains y échappent par religion, d'autres, plus braves, désespèrent de voir tant de vide et de négation. Je me suis trouvé qu'une seule voie, celle de pouvoir écrire noir en poésie, d'écrire le néant, l'absolu vide en soi, qui ne se comble pas, aussi peu. Vie. Mais après cette admission du rien, alors, quoi faire de ces vies? En reste qu'une seule voie, pouvoir à la fin avoir pu crier sa désillusion, geste, ultime pouvant assurer rédemption, au-delà des religions pour attarder et attendre, en paix, serein, l'onction, avant de disparaître pour l'éternité. Oxymore. Le mal de vivre est un art en soi. Je le cultive au gré de mes spleens, le raffine même. Il faut mourir, quoi. Alors aussi bien plonger dans mes estimes. La poésie est un grand et rare exutoire pour exprimer cette peine de vivre. Ce profond mal-être ne pas se savoir, errer dans des villes à froid ou ivre. Pareil, même sentiment de désespoir pour un grand voyage au bout de la nuit, sans fin, qui dicte tout, teinté de noir, animé que par la seule espérance. Poésie, à se chercher au travers mille métaphores, un sens possible dans un monde fou, et parfois trouver, millisecondes, oxymore, un peu de bonheur dans ce rien du tout. Tombeau ouvert. Toute notre vie on cherche la femme, comme un poupon cherche sa mère. C'est ancré dans nos gènes, flamme, qui brûle au tréfonds de notre misère. Moi je dis non, je préfère me chercher, trouver qui je peux devenir ainsi homme, enfermé dans une vie, un corps, idée, de ce que tout devrait être, si conforme. Je préfère envoyer paître tout l'univers, ne plus pas en rendre de chance avec humain. Tout n'est pas que blanc et noir, au contraire. Tout n'est que super noir, son vrai destin. Alors je fonce en ma nuit, tombeau ouvert, vers le mur qu'un jour certain je frapperai. Mais, en attendant, je me paye le luxe de faire, à ma guise, manière, que ce qui me plaît.
signé sang. Puis tout de même des centaines de fois lu, devant un public plus ou moins intéressant. Reçu éloges et compliments, maintenant chi, car trop dangereux la mise à nu devant. Qui d'âme sans finesse aucune, bourgeois, qui parasite tant le milieu à droite des arts, les jugements et commentaires maintes fois, aussi auront su commenter mes efforts. Je me suis replié que dans mon écriture, pour connaître l'exultante frénésie associée, inhérente à la création, l'expression pure de qui on est, comment on le voit, dualité. Et je fonce à construire, œuvre testament, mon art témoignage d'une vie en enfer, de l'homme qui broyait du noir, signé sang, sur tous les diaboliques contraires de l'univers. Mine de rien, ils sonnent tous passablement faux, ces inhumains qui gambadent tant, de par leur rue pavée d'oripeaux, en leur voiture de rêve. Ah non. Le pied pesant, la langue fourchue, ainsi ils vont, dans la nuit des temps, fourbissant leurs armes, torse velu, crinière au vent, ainsi vont gaiement. Ceux qui possèdent, détiennent, ont, pendant que vous n'avez rien. Mais aussi que ce rien est tout, non. Il ne sera pas dit que j'accepterai mieux leurs patibulaires arbitraires démarches. Je me battrai bien jusqu'à la toute fin. Jamais je ne capitulerai devant lâche, ce valeureux chevalier. Mine de rien. Dictionnaire. Je lis tous ces poètes d'une autre époque, qui souvent s'évertuent à sortir les mots du dictionnaire pour répéter. Je m'en moque. Il faut encore plus de talent pour un nigo, comme moi, car ma banque de vocabulaire est plutôt boiteuse comparée à leur lexique. Ces soi-disant si grands savants débonnaires, capables seulement d'étaler culture merdique. C'est sûr aussi qu'à force de les lire et relire, je vais attraper leur maladie inconsciemment. Mais bon, il faut combattre ses ennemis, sire, avec leurs armes, du moins essayer, pédant. Tout aussi comme eux, peut-être alors je serai, enfin on oublie de beaux mots de dictionnaire, pour finalement toujours dire le même refrain. Le monde est fou, tout est sans sens. Enfer. Puante populace, je renonce à faire partie de votre nous. Je capitule pour le reste de ma vie ainsi. Il était temps que je comprenne après tout, que je saisisse l'essentiel de votre folie. Les humains sont méchants, stupides, cons, des êtres acariâtres, bêtes, malfaisants, niais. Et je les hais du plus profond de mon aversion. Je n'ai plus aucun lien avec eux. Plus jamais. La poésie remplit bien assez déjà ma vie, que plus besoin d'aucune autre recherche d'approbation. Je naviguerai sur ma chaloupe de fortune, fureur, de vivre au fond du cœur, spécialiste d'abnégation. Passé maître dans l'art de faire semblant de tout, je ferai semblant de rien maintenant. Allez au diable. Resterai vide, rempli que du néant.
sont tous vous, batteurs de puantes populaces, que j'exècre d'invivables. Grande trahison. Dès le début de ma vie était voué au désastre. Et mal parti dans votre monde trop froid, j'aurais tout de même réussi, malgré fallace, à devenir une forme d'entité, une sorte de moi. Maintenant bien campé dans mes positions, je ne fléchirai plus jamais d'une idée, iota. Je sais ce monde va, diaboliquement con, concentrerai que sur la poésie, cette altérité. En réalité, bien la plus haute fonction possible, occupée sur cette platonique terre surpeuplée, de trop infinie course au pouvoir est passible, à présent restauré devant toutes vos velléités. Mon cœur saigne depuis ce jour de trahison, où j'ai enfin, trop tard, compris votre réalité, de glaneux d'énergie, chiffonneur de passion, que vous êtes incapable d'avoir, vivre, exhiber. Et c'est tout. Ils se croient très drôles avec leur morale à Saint-Saëns. Tous ces pseudo-gérants d'estrade de mon cul. Il y en a plein de ceux en poésie aussi. Problème. Représentatif d'une société de merde de parvenus. Qui se croient tout savoir sur tout. Qui ne doutent pas. Ma force à moi, c'est de douter justement, sans arrêt. De me remettre en question, chaque jour le désarroi. Aucune possibilité d'y échapper. Je fais même exprès. La chance a voulu que je puisse m'éjecter de leur vie. Mais est-ce une chance vraiment? Ou bien un fait inévitable? Qu'encore une fois je dusse m'isoler pour ma survie, pour ne pas devenir aussi con qu'eux, jurant d'estrade. Et je me suis refait uni dans le noir. Infernal silence. Et me suis remis à écrire pour ne pas devenir braque fou. Et puis après, plus rien. Le vide. L'infinie désolation. Chance. Et je suis l'homme le plus chanceux du monde. Et c'est tout. Les acquiesceurs. Les clichés, on n'en sort pas dans cette société. Toujours rapport aux différences des classes. Une forme de rire cynique envers ceux visés. Manière de les remettre à leur place. Impasse. Voulu, souhaité, maintenu par les acteurs d'une trop mauvaise de théâtre pièce glauque. Garder les limites toujours invisibles par peur, comme des singes que nous sommes. Faute de tout ce séculaire patriarcal, bancal système qui n'est là que pour affermir toutes les injustices, pour qu'ainsi se perpétue la race dite humaine, la pire invention du hasard sur cette terre triste. Un petit sourire acquiesceur, une larme infabulée, une poignée de main volatile, fausse promesse. On s'en fout, tout doit rester ici. Autre cliché d'un monde con, bien plus con qu'il n'y paraisse.
vivre en marge. Quand tu as été contaminé par la bourgeoisie, tu n'y peux rien. Cela te travaillera sans arrêt. Tu n'auras qu'une seule option, foncer sans répit, vers ce semble-t-il nirvana. Et tu en feras les frais. Si tu mènes une course qui ne mène qu'à rien, tu te croiras toi aussi plus de quelque chose, de plus que les autres n'ont pas, n'auront. Tiens, mais tout cela est faux, tu le sais, mais n'ose. Si jamais n'osera déroger à ces sacro-saintes lois qui régissent ce monde immonde dans lequel tu es, et l'eau coulera, et l'humanité continuera, seul choix d'une vie préarrangée, que trop prévisible, en fait. Mais si tu veux déroger, exister plus que vivre, l'ami, alors il n'y aura qu'une seule voie possible, le retrait, de vivre en marge, le restant de tes jours, ta vie, et surtout ne plus croire personne. Jamais. Non, jamais. Ta race, dans la tourmente de ta nuit, bien des gens se diront frères, mais comme la peste, alors fuis, ne reste pas avec eux, sois fier. Ils ne furent que vils parasites, que jaloux de ta force intérieure, ne savaient que faire implicite, sachant tout de même ta noirceur. Et ils feront semblant de t'ignorer quand tu auras besoin de leur aide. Ils se diront qu'ils ont bien essayé, mais que refusé tout leur remède. En bout de compte, fuis-les avant qu'ils ne te dévient de ta voie fausse. Reste seul, mieux vaut ainsi tant, passer qu'avec toi, ta poésie, ta race. L'enfance est une prison. L'enfance est une prison pour quiconque a souffert, avec des barreaux, cloisons, d'où on ne ressort qu'à l'envers, mélangé en instance de survie, condamné né qu'à l'exclusion. Aucune porte ne s'ouvrira, l'ami, crois-moi, ne t'attends qu'au nom. Mais tu ne le sais pas tout cela quand tu es jeune et fonceur, et que tu ne t'enfonceras qu'en toi, et que tu t'y noieras profondeur. Ma haine est grande envers eux, ces bourreaux qui m'ont enfanté, ces sales sbires tant vertueux qui m'ont détruit avant. Point à oublier. Cage. Si le cœur est un oiseau, le mien n'a jamais su voler. Si vivre est un fardeau, bienvenue dans ma réalité. Si tu te crois différent, toi, qui me lie en ce moment, sache qu'absence de choix signifie que vivre hardiment, et que cet immense poids ne te quittera bien jamais. Tes ailes en surpoids ne peuvent rien t'écraserait. Alors, frère oiseau capitule, reste dans ta crasseuse cage, à ruminer tes envies, fabule,
Envole-toi dans tes rêves. Sage. Les déglingués. Il y a beaucoup de fausseté dans ce monde. Des visages à deux faces qui jouent double jeu. Des arrivistes qui se croient tout permis, immondes. Des mafieux de l'amour qui vous vampirisent cieux. Des cadavres ambulants, déambulants sur artère, dans des villes de fin du monde, roulant circuit. De fer, pavanant fringues à n'en savoir que faire. Des maniaques de la normalité, toujours en deuil. D'une de leurs si fausses personnalités, surfaites, vaines, comme des clowns qui ne feront plus jamais rire. Ils déglingueront votre vie à souhait, âme malsaine, et vous les croirez, ces succès d'années, ces vampires. Et quand le rideau tombera de la dernière scène, et que vous serez empêtrés comme jamais avant, juste précédant la fin, une seconde encore de haine. Ils aussi gentiment encore donneront les truands. Que de juste à voir. Faites toujours attention, laissez paraître. Ces altérés états que revêt autrui parfois. Ne vous y laissez point prendre, la maître, absorbés par leur incroyable sens du désarroi. Ce ne sont que des grands acteurs artificiels. Ils n'existent pas vraiment, tout ce que fantochent. Ils ne savent même pas qui ils sont, superficiels, des esclaves de l'intemporel. Que des mioches. Encore au stade de ne pas être, que du juste avoir. Ils défileront devant vous, d'obscénité en mensonge, toujours plus flous comme leur vie et sans gloire, de vulgaires pantins, sans corde, la haine les ronge. Tenez-vous très loin d'eux, courez même s'il le faut. Éloignez-vous à la moindre poignée de main, sourire. Dites oui à tout, mine de rien. Acquiescez, mais sans trop. Et quittez leur vie. Au plus vite. Sinon, vous allez aussi périr. Éternelle noirceur. La clarté du jour me rend maussade et triste. La déprimante lumière qui vous enveloppe me laisse perplexe, pantois. Qu'un jour puisse régner l'éternelle noirceur. Toute chose morte. De pouvoir vivre que dans le noir est un cadeau pour quiconque exècre la race humaine autant. De ne plus jamais voir les rayons serait trop beau pour la poète sombre de la rue des contretemps. Toute lueur, aussi faible soit-elle, mais mortelle, avec elle, je me dissous, disloque, moins poursuis. Elle me traverse, me liquéfie, obscurcit mon ciel, m'aveugle même à n'en plus croire en ma nuit. Et quand la pénombre pointe, tout se calme alors. Le grand apaisement général s'empare de moi et me berce jusqu'aux petites heures. Je m'endors, que pour encore me réveiller en la lumière. Crois.
Le but. Pour combattre ces rameneurs de réalité, il n'y a pas beaucoup d'options possibles. Se forger une vie remplie que de démesurés, et pour laisser place à l'ordinaire impassible. Faire contre tous, à l'envers des autres, mener une vie de poursuite en tous sens. Ne jamais se reposer, rejeter les fautes, tout assumer, franc, fier, droit, manigance. Tous ces ennemis de l'homme qui veut, de toute leur jalousie, perversité, haine, ne viser que les sommets les plus hauts cieux, ne point jamais se contenter d'accepter chaîne, et toujours entretenir les braises de la fureur, que ne s'estompe jamais le goût de l'absolu, sa quête, sa recherche, trop vouloir la trouver, que grande erreur, plutôt que la chercher puis clameur. Les conventions ne sont pas pour moi. Comme à l'église, se lever quand il faut, s'asseoir, applaudir pour montrer quoi? Que tous ensemble on se salue? Bravo! Que dire de ces élans, ces bizarres cris, de supposés encouragements envolés, comme s'il fallait crier pour dire fort oui, j'appuie, je seconde ton talent, je suis charmé. Un côté très primitif ressort de tout cela, voire barbare, qui me fait peur terriblement. Les humains réunis par groupe en amas deviennent alors une entité arbitrairement. Le contrôle de cette énergie est aléatoire. Tout pourrait déraper. Ils sont malins ici, les humains regroupés, célébrant victoire. Méfiez-vous des clameurs, de leur folie. Immortellement virtuel. Je suis maintenant plus virtuel qu'humain. Il était temps, mes malheurs moins lourds. Depuis que je me déleste, propulse au loin, défragmente le peu que je fus, suis, pour renaître dans l'intemporel, éternellement. Je me mets en scène sur toutes les tribunes du monde dit virtuel. Ça sans fin maintenant, pour l'éternité existerait. Serait toujours à la une. C'est ma course à l'immortalité. C'est par l'art, la seule manière de laisser trace de moi sur cette foutue planète qui donne le cafard, dans cet immense merdier régi par vos lois. Je dicte maintenant les miennes. Je défonce les portes ouvertes dans l'invisible monde. Je deviens enfin quelqu'un, celui qui annonce le début de la plus grande révolution des ondes. Ma désinstitutionnalisation. La froideur de nos villes m'aura presque tué. Traire tous ces passages obligeants. Et j'ai malheureusement su habile traverser. Commencer par cette enfance, depuis le temps. Élevé très fortement par des parents frustrés, qui ne méritent pas ce titre, plutôt géniteur. Ma chromogamètre de création pour eux, partait. Pour moi, grand début d'une quête de bonheur qui n'existait pas en cette famille décomposée. Que cris, fracas, haine, incommunication, larmes. Les plus grandes des frustrations auront transposé sur mon moi, bébé, enfant,
adolescent. Que drame. Plus tard, la rue, la galère, la folie, la réinsertion, l'alcool, la déroute, l'institutionnalisation forcée, les thérapies, miracles, la dernière rédemption. Et maintenant, la seule voie possible, de poétiser. Grande vente. Je me suis fait installer un cerveau. Il en vendait un spécial ce vendredi. Avec manuel d'instruction, en lot. Une grande vente venant des Asies. À la première impression rebutante, on s'y fait si vite à l'intelligence. Même puis lire ma poste restante, perdue dans des dédales sans sens. Mon cœur subitement s'est arrêté. Possible dommage collatéral vécu. Un genre de rejet. Sur quoi annoncer pour quiconque a déjà amour connu. Et finalement aussi fait d'être pareil à tous ces autres si semblables, clones d'une société maintenant sur logiciel, mais non virtuelle sera la peine. Cyclone. J'y serai, au cas où. J'irai à mes propres salles funérailles, c'est décidé. J'y serai en personne, beau veston, noir va sans dire. Bail que je n'ai pas assisté en somme. Mais j'ai bien hâte, vous savez, ami, de me rendre compte de ma mort. Pour pouvoir dire dans l'an de ça que oui, il vaut la peine d'être vaincu fort. Je porterai une jolie pensée pour moi, au cas où vous l'auriez tous oublié. Juste une précaution, un poème quoi, au cas où, pour égayer ma mortalité. Et si j'ose peut-être me laisser dévorer par les vers de ma poésie, moi l'itinérant, goûtez enfin à ma vie avant de m'envoler vers l'au-delà de vos humains continents. Pestilescence. Pendant que le monde se meurt, je reprends vie. Pendant que soupirent fin des mondes partout, tranquillement je me remets sur pied, en poésie. Les bombes éclatent, les enfants meurent, tout s'enflamme dans le plus grand de tous les brasiers. La terre se referme sur son humanité étant artificielle. Les gens courent en tous sens, sans savoir où aller. Et moi je me refais une santé, vitesse exponentielle. Au loin une lueur de vérité pointe, même un sourire. Mais ce n'était que passager, autre éphémère illusion. Les gens se décomposent, l'hiver achève d'en finir. La pestilescence pullule, les morts partout à l'horizon. Mais je reprends du mieux, comme si de rien n'était. Mine de rien, je me refais pour un monde déconstruit, pour mieux apprécier le peu de bonheur possible et vivre heureux et en paix avec la juste seule poésie. Le mal-être. C'était un matin de février, 30 ans passés. Mon départ pour le vide, direction du néant. Quitter au plus vite banlieue somniférisée, pour fuir, à tout rompre,
vers le futur grand. Ne vouloir en fait que de me mettre sur pause, le temps de me refaire, rebâtir mes mémoires. Des semaines, des mois, des années, surdose. J'avais de toute leur haine, chaîne, loi. Frôler la folie, flirter avec la grande faucheuse, me mettre à vie, me propulser dans ma quête, de laisser ma trace, mon cri, vie hasardeuse, et recommencer, tout détruire, ça mal-être. Ne plus rien accepter, me marginaliser, m'isoler, seul parmi la foule, triste et indiscernable, fier, prêt à tout pour n'arriver à rien, même s'aborder le peu que je suis, jusqu'à ici, toujours qu'hier. Il faisait froid. Il faisait froid le soir où que tu as voulu tous nous tuer. Froid dans ton cœur d'alcoolique, de père absent. Tu voulais me passer en premier cette nuit d'été. C'était humide, plein juillet. Tu avais bu énormément. Je voyais la fureur dans tes yeux que je t'enfuyais. Ta colère était plus grande que toutes les autres fois. Tu as cherché les balles des heures durant, en fait. Elles étaient disparues. Mais ça y était cette nuit-là. Et tu t'es mis à pleurer. Puis tu t'es endormi, salon. Les bouteilles te regardaient. Nous avions tous peur. La nuit s'est installée. Tu t'es ravisé, comme de raison. Probablement que le lendemain, sorti de ta noirceur, tu avais quelque peu oublié qu'un vague souvenir. J'ai mal dormi cette nuit-là. Pour ne pas dire du tout. Je me suis caché dans le garde-robe, en boule blottir. Mon pauvre corps n'en pouvait plus. De peur sourde. Le grand dévoilement. Ouais, je vous parlerai dans mes poèmes de toutes ces chaînes qui me soumettent. Je vous dirai ô combien dure est ma haine envers ces bourreaux, ma colère intrinsèque, l'ampleur de ma folie, de mes passages à vide. Je vous raconterai ce qui ne se dit même pas, pour laisser trace, faire acte de moi translucide. Sera ma poésie, authentique écrit qui enfin rimera. Vous assisterez au grand dévoilement du poète, de ce qui m'aura poussé vers ma seule avenue, ruelle du désespoir. Je vous conterai fleurette, sans m'en rendre compte. Aussi me mettrai à nu. Vous parlerez de ces nuits dans le vide, suspendues, de ces mois sans parler à qui que ce soit jamais, de l'oubliance même de la raison, aérée en l'arrêt. Mais surtout, de ma rencontre avec qui être je devais. Sans frein. C'était un soir d'été. Taxi driver à la télé. Il était sous, comme de raison, toujours. Le film avance, il s'y intéresse, juste assez pour continuer. Car il décide de tout autour.
Je suis foudroyé. Je me reconnais, enfin. Quelqu'un qui me ressemble, avec ma folie. Je suis sidéré. Il est mes commentaires crétins, comme il le fait sur tout ce qui n'est pas lui. Ce film, par un soir d'été qui n'en finissait plus, aura marqué ma vie, bien plus qu'il n'y paraît. Et d'autres aussi. Je voulais devenir l'hurluberlu qui un jour serait si fou pour agir pour vrai. Et ce soir-là, j'ai compris qu'il ne comprenait rien et qu'il ne comprendrait jamais. J'ai vu qui je suis. J'ai compris que j'étais fou, locomotive sans frein, et que je devrais dès lors que foncer dans ma nuit. L'indomptable. Non, je ne travaille pas, comme vous dites, du moins, pas au sens où vous l'entendez. Je ne suis pas esclave d'un patron hypocrite. Je suis libre, puisque jamais vous ne le serez. J'ai, je crois, choisi ce mode de non-vie. A-t-on vraiment le luxe de se choisir tant, dans une société de clones préfabriqués, lois selon lesquelles tu ne peux que suivre courant? Moi, je dis non. Je ne m'en prie plus pour personne. Plus jamais ne devrais suivre quelque ordre dicté. J'en ai eu assez de vos conneries avant. Votre faune sur mon dos est terminée. Quitte à en mourir, resterai libre, rebelle, indomptable, en marge de votre merde. Pas besoin de toutes vos patentes de consommation. Je me suis organisé une vie en refusant vos remèdes. Achetez-vous entre vous. Moi, je n'ai pas de prix. Dis non. Les chiens d'or. Ouais, je déclame selon mes origines, mon accent. Et personne ne va m'empêcher de le faire encore. C'est sûr que je n'ai pas votre superbe chien d'or. J'ai la mienne, et elle vaut bien toutes vos voix d'or. Je parle comme je marche, et je marche droit, bourgeois. Plus droit que vos malfaites ne vous permettront jamais. Et je scanderai bien comme je le pense, moitié depuis toi. Et si je défaille et ne mets point l'intonation là où il faudrait, eh bien, passez un autre déclameur, je vous prie, bâtard. Moi, je parlerai haut et fort, tout croche même s'il le faut. La poésie se lit comme on veut, pourriture de merde de Richard. Je m'engage à vous polluer les oreilles encore, Nico. Mes dents ne sont pas plaquées or, comme votre trou du cul. Perlez bien entre vous, enculeurs de mouches de bourgeois. Moi je mettrai les pauses, les ox sont bien là où je les ai vus. Et si vous n'êtes pas content, je vous emmerde, sale pitois. Ma pérennité. Un jour, je me reposerai, éventuellement. Mais je suis en mission pour aujourd'hui. Comme un travail que je m'impose avant de ressombrer dans le néant, en ma nuit. Sans ma routine salvatrice, essentielle. Ne me donne pas longtemps pour chuter. J'ai besoin d'accomplir, rien sans elle. Qu'elle me procure juste à temps chercher. Les prescriptions en ordre, adéquates pour l'instant. Pilule, calme, tranquillité. Plus jamais m'exposer ni me battre que pour moi, ma survie et ma pérennité. On vous promener toute la planète en entier et avec une joie immense. Ne crois plus rien que la vérité de ma poésie en son entièreté. Vous tous, chacals, je vous hais.
Sale chien. Sous contention. L'écriture fut toujours comme une pause. Dans ce temps fou, tout tourne trop, mais réfugie, incognito, pratique cette chose que vous nommez faire le vide. Bien Platon. Je me ressauve la vie chaque jour en poésie, repousse la fatidique date de mon exécution au calendre grec, me refait une folie quotidienne ma camisole de force, contention. Je me libère par poèmes interposés, à rimer, mais l'émotion infiniment noire, de désespoir. Je m'attends soit plus guéri, seul, à poétiser. Je jongle alors avec mon passé, son illusoire, que je recrache sur papier, en toute exaltation. Je deviens enfin quelqu'un, le temps d'écrire. Après, je m'en remets à l'air d'aller, obligation, de suivre un peu votre courant. Votre vil délire. À vouloir m'éviter. Survivrai-je à ce grand marathon de mots que je m'impose en toute démesurité? Réussirai-je mon pari d'arriver le plus haut que ce que la vie pouvait pour moi? Ah, de tomber si fortement que j'en mourrais, tout perdre, même ce que je n'ai pas aussi, même tout ce que vous aviez cru que j'avais, devenir vieux, exsangue, sourd, amoindri. Reboire ma vie à grands traits d'au-delà, vieillir, ratatiner, dépourvu et sans défense, encore pris dans vos engrenages foi, moi l'homme de tout doute en bivalence, et me retrouver encore perdu dans l'immensité de la bêtise humaine, de ce grand bêtisier, vie, dans ce grand merdier, vous, à vouloir m'éviter, à ne plus croire encore en mes si noires poésies. De noir armé. La douleur me fait écrire beaucoup. Et comme je souffre amplement trop, une source inépuisable alors mais nous, personne possiblement avant a eu kilo. On pourrait dire que je me la joue facile, qu'il est assez ordinaire d'écrire comme moi, même que je suis probablement fou, débile. Mais une chose est sûre, vous n'avez pas jamais vécu pareil désespoir, tourment. Ce véhicule corps que j'ai m'a imposé, chimère, douleur, mal-être protubérant, infinie détresse, exponentielle méchanceté. Je suis survécu sur du temps emprunté souvent, pour renaître en poésie faite d'acier trempé, plus dur encore que toute votre haine d'avant. Je suis guerrier, effaceur de lumière, de noir armé. Vague, flou. Ne vous fiez pas aux apparences. Je suis plus fou que j'en ai l'air tant
car je possède l'audace, la chance d'être persuadé que je suis différent, d'être hors de tout doute convaincu de ne pas être que con comme vous, bande de dépravés, sale parvenu, que j'y arriverai, à cet endroit là-haut. Vous me croyez impossiblement en vain, que tout ce que je touche se transforme en une écurie sans fin d'inaptitude, rien. Eh bien, vous aviez tous raison, ignoble. Ne vous fiez pas à mon allure, je suis fou, et plus qu'il n'y paraît, je suis possédé par les démons du Grand Noir, vagues et flous, qui m'habitent, me squattent. Je suis de l'été. Les foreurs. Ils font des forages pour chercher de l'amour dans les profondeurs abyssales de ton cœur. Avec leurs machines de notre temps, vautours, ils foreront autant qu'il leur faudra, nés foreurs. Pour cela, avant ils t'ont exproprié de ton corps, qu'il leur semblait loisible aussi de posséder. Tu n'es, pour eux, qu'un tas plus ou moins fort de cellules empilées, agglomérées, juxtaposées. Ils se croient tous bien plus importants que toi, ces mécréants de la seconde zone de ta ville. Ils s'autodonnent des diplômes entre eux, lois non écrites pour maintenir des ordres établis, et ils foreront encore demain, jusqu'à plus rien, plus profond de tes fuites, pour y échapper. Ils se mettront en gros braque vers leur fin. Tu ne pourras leur résister. Ils sont foreurs nés. L'homme éparpillé. Tu empiles les livres comme on empile les malheurs. Chacun d'eux, une partie de la solution du problème. Avant que tout ne dégénère en amoncellement peur de te retrouver qu'avec toi seul, poésie en anathème. Ta bibliothèque sera très bien garnie, que de tes écrits, que toi à l'ordre du jour, écrivain du mois, employé. Lis-tu au moins ce que tu écris, au qu'automatique écrit, qui retentit, rejaillit, sur ces blanches pages numérotées. Encadrant ta vie, ta plume, ta folie, ton désarroi, toi. Mettant en boîte en quelque sorte ton éparpillement, créant un ramassis de délire qu'avec alphabet loi, les signes des hommes, utilisés pour te guérir tant. Et les rayons se garnissent, les rangées se remplissent, de tout ce noir de ta vie, mis en mots, se mettra à jaillir. Toi, matamore du verbe, stentor de la parole, organiste, maintenant du reste de ta nuit, coulera doucement poésie. Immersion. Parfois je découvre des nouvelles tournures, manières inusitées d'agencer mots et idées, explorant la poésie des siècles passés, sûr que cela m'ouvre de nouveaux horizons et m'alimente pour propulse même vers strophes que je n'aurais sûrement jamais écrites sinon. Elle me force doucement à m'ouvrir, épistrophes, nouvelles, différentes autres possibles terminaisons. M'enseigne aussi, gymnastique rythmique vôtre, dans laquelle on s'enferme sans s'en apercevoir. Je m'immisce dans l'univers parfois fort glauque
d'anciens poètes de grande renommée illusoire. Comme beaucoup de réputations surfaites en art, j'aime décortiquer ces mythes trop insensés, comprendre le pourquoi de leur statut, écart entre la part du réel talent et celle de la réalité. « 13h06. Je marchais ce matin-là, très tôt, sur le pont Jacques-Cartier, bien. Je me croyais heureux, ou plutôt, j'étais enfin devenu fou, pour rien. J'étais content de vivre à Montréal, dans cette ville qui m'avait accueilli. Cette ville des restants de vie sale, comme la mienne, de poquets meurtris. Je revenais de faire ma corde à danser dans une des tourelles du pont-milieu. Années 80, je rêvais démesuré à l'université de la boxe de mon mieux. J'essayais de devenir quelqu'un durement. Rue Mont-Royal, 1306, étage 2. Ça frappait fort, rêvait grand, avec entêtement. Puis j'ai compris. Rentrer chez moi, c'était mieux. Cette nuit sans fin. J'avais marché cette nuit-là des heures, de la rive sud à la rive nord, traversé la grande salope de Montréal en pleurs. Je m'en allais vers ma mort, dans un fossé. En même temps, j'étais bien, serein. Des tonnes venaient de débarquer sur mes épaules trop avant déjà taxées. Enfin, j'allais mourir, en finir, enfin. C'est l'augure. Couteau bien affilé dans mes poches, pas décidé, état altéré, aller à l'abattoir. Celui des comme moi, cœur de roche, main de pierre, prêt pour le dernier soir. Mais j'avais au loin encore ce rêve présent, survivre tout cela, pour en écrire ma fin, un jour. C'est ce que je fais ici, 40 ans, presque passé depuis cette nuit.